lance des cailloux. C'est moi. Qui, moi? Christian. Je voudrais vous parler. Non, vous parlez trop mal. De grâce. À notre amour, cela serait fatal. Non, vous ne m'aimez plus. M'accusez juste Dieu de n'aimer plus quand j'aime plus. Tiens, mais c'est mieux. L'amour grandit, bercé dans mon âme inquiète que ce cruel marmot prit pour... Barcelonnette. Barcelonnette. C'est mieux. Mais puisqu'il est cruel, vous fûtes sot de ne pas cet amour l'étouffer au berceau. Aussi l'ai-je tenté, mais tentative nulle. Ce nouveau-né, madame, est un petit Hercule. C'est mieux. De sorte qu'il strangula comme rien les deux serpents orgueil et doute. Ah, c'est très bien. Mais pourquoi parlez-vous lentement, mon ami? Vos mots sont hésitants, pourquoi? C'est qu'il fait nuit. Quoi? Dans l'ombre, à tâtons, il cherche votre oreille. Les miens n'éprouvent pas de difficultés pareilles. Ils trouvent tout de suite. Oh, cela va de soi. Puisque c'est dans mon cœur, eux, que je les reçois. Or, moi, j'ai le cœur grand. Vous, l'oreille petite. D'ailleurs, vos mots à vous descendent. Ils vont vite. Les miens montent, madame. Il leur faut plus de temps. Mais ils montent bien mieux depuis quelques instants. De cette gymnastique, ils ont pris l'habitude. Je vous parle en effet d'une vraie altitude. Certes. Et vous me tueriez si de cette hauteur vous me laissiez tomber un mot dur sur le cœur. Je descends. Non. Grimpez jusqu'ici, alors vite. Non. Comment non? Laissez un peu que l'on profite de cette occasion qui s'offre de pouvoir se parler doucement sans se voir. Sans se voir? Mais oui, c'est adorable. On se devine à peine. Vous voyez la noirceur d'un long manteau qui traîne. J'aperçois la blancheur d'une robe d'été. Moi, je ne suis qu'une ombre, et vous qu'une clarté. Et je crois vous parler pour la première fois. C'est vrai que vous avez une toute autre voix. Oui, tout autre. Car dans la nuit qui me protège, j'ose être enfin moi-même. Et j'ose. Où en étais-je? Je ne sais tout ceci. Pardonnez mon émoi. C'est si délicieux. C'est si nouveau pour moi. Si nouveau? Si nouveau, mais oui, d'être sincère. La peur d'être raillé toujours au cœur me sert. Raillé de quoi? Mais de... d'un élan. Oui, mon cœur toujours de mon esprit s'habille par pudeur. Ah, l'esprit, je le hais dans l'amour.